Nunggu siapa, Dek? Bapakmu. Bapakmu belum pulang. Kemana? Pergi melaut. Sore kali pulang. Iya, Kak. Minyaknya bro dapat bro. Lihat aku gak? Mana ikanmu, Jang? Ini 3 biji aja. Ah, telo. Itulah. Begitulah rezekiku, nggak mau. Jalannya gajah. Kalau rezeki orang dia. Aku narik jangkar tempat yang kami banyak dapat tuh kan 4 kali sih. Wih, mantap Syanto. Panen semua bro ikan. Ini dapat banyak sih. Hari ketemuan ini terapu juga banyak dapat. Kameranya 50.000 banyak. Pondok lah kok. Dapat dicari. Tingkat aja nih. Ini orang mau anu. Sampai nol. Wih, si Kenon dapat kurau. Sini kalau kebanyakan kasih aku aja. Mas, bisa kah? Mas mana? Tuh mas mau yang konten. Wah itu. Kalau orang mau itu. Kalau bahaya. Apa orang ini? Tibun ke tambal. Jangan kau begitu boy. Wih, panen bro, full. Kerapu jang. Woi, narikannya tempat yang dalam. Mana ikanmu tok? Hai. Kenapa minta tambah lagi? Sama-sama mancing. Dapat ikan popo. Tapi mati makanya. Gelombang kah? Gelombang. Kenapa cepat? Kenapa cepat?
Mantap sih boy. Cepat gusung kah? Gusung. Di anu, di apa? Apa namanya dia? Lulun, Tanjung Pasir. Lalu luar, ke dalam. Ini udah juga dalam. Ke dalam. Mantap jiwa bro. Mantap. Yang gede tadi kan apa arut? Woi besarnya arut nih. Di tangan narik itu. Asal jatuh aja tarik. Kita buang tarik. Hei Bagong, mana ikanmu? Ada, no. 3 ekor dapat. Bikin malu aja kau 3 ekor. Ya. Si mau ngonten terus.